מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"ט עמוד א', מיר האלטן דא מיטן אויסרעכענען תחום שבת, איז דאס דאך באקאנט תחום שבת איז 2000 אמות, הייסט ווילאנג דו וואוינסט אין שטאט קענסטו גיין די גאנצע שטאט, נאר וואס, די מינוט דו קומסט ארויס פון דיין שטאט יעצט האסטו 2000 אמות וואס דיין תחום שבת, האבן געלערנט אין די משנה'ס ביז יעצט וואס די משנה זאגט, ווי אזוי רעכן איך אויס תחום שבת, האבן געזאגט דו נעמסט א שטריק מיט דיין חבר, די שטריק איז 50 אמות, מען גייט אויסרעכענען 50, 50, 50 ביז מען קומט אן צו 2000 אמות, ווען דו קומסט אן צו 2000 אמות ווייסטו אה, ביז דא מעג איך גיין. איז יעצט זאגט די משנה דף נ"ח עמוד ב' גאנץ אונטן זאגט די משנה אין מודדין אלא מן המומחה, ווער איז דער וואס קען גיין אויסרעכענען תחום שבת, זאגט די משנה אז ס'מוז זיין א מומחה, ס'קען נישט זיין סתם איינער וואס פארשטייט נישט צו עירובין, נאר ס'מוז זיין א surveyor א מענטש וואס ווייסט וויאזוי מ'רעכנט אויס. זאגט די משנה ריבה למקום אחד ומיעט למקום אחר, וואס איז טאמער קומט אויס אז מען שפעטער מען געמאכט די תחום שבת זעט מען איין פלאץ איז גרעסער ווי די צווייטע, אויפן צפון איז די 2000 אמות לענגער ווי אויפן דרום זייט, זאגט די משנה שומעין למקום שריבה פארלאז איך מיך אויפן גרעסערן עירוב, אז איך פארלאז זיך אויפן צפון זייט איך זאג דאס איז די ריכטיגע שיעור. נאך א פאל זאגט די משנה, ריבה לאחד, טאמער פאר איינעם האט ער געזאגט אז ביז דא קענסטו גיין, דאס הייסט ער האט געגעבן איין שיעור פאר צווייטן, און מיעט לאחר און פון אנדערע האט ער געגעבן א קלענערע שיעור, דאס הייסט צוויי מענטשן, איינער הערט אז דו קענסט גיין ביז דא און אנדערע הערט קענסט גיין ביז דא, איינער הערט א קלענערע שיעור ווי דעם צווייטן, זאגט די משנה, שומעים למרובה פארלאז איך דיך אויפן גרעסערן שיעור. לייגט די משנה צו, ואפילו עבד אפילו שפחה נאמנים לומר עד כאן תחום שבת, אפילו א עבד אדער א שפחה ווען מען פרעגט זיי ביז ווי מעג מען גיין דעם שבת, ווייסטו ביז ווי איז תחום שבת, זענען זיי באגלייבט, אז זיי זאגן ביז דא מעגסטו גיין, ווייס איך אז איך קען זיך פארלאזן אויף זיי און זיי זאגן ביז דא איז טאקע ביז דא איז תחום שבת, איז די משנה מסביר פארוואס, זאגט די משנה שלא אמרו חכמים את הדבר להחמיר אלא להקל, ווייל ווי אזוי ווען מען האט געזאגט תחום שבת האט מען עס געזאגט נישט מחמיר צו זיין פארן מענטש, פשוט אויף מיקל זיין, מילא וואס מער מען קען מיקל זיין פאר די מענטש וויל מען מיקל זיין, און מילא האט מען מתיר געווען אפילו וואס פרעגן א עבד און אפילו וואס פרעגן א שפחה ביז ווי קענסטו גיין אום שבת, קענסט זיך פארלאזן אויף וואס זיי זאגן, דאס איז געווען די משנה, מנא אמי אז דף נ"ט עמוד א' גאנץ אויבן ביי די גמרא, זאגט די גמרא, למקום שריבה אין, למקום שמיעט לא, די גמרא האט פארשטאנען אז וואס די משנה וויל אונז זאגן איז אז דו קענסט נאר נוצן דעם גרעסערן שיעור, ס'הייסט דו מעגסט נאר גיין אויפן צפון זייט וואס דארטן איז גרעסערע שיעור, און אויפן דרום זייט דארט מעגסטו נישט גיין, זאגט די גמרא ס'מאכט נישט קיין sense, מהיכי תיתי אויף איין זייט זאל איך יא מעגן גיין, און אויפן קלענערע פלאץ דארט זאל איך נישט מעגן גיין. זאגט די גמרא ביסט גערעכט אוודאי נישטא אזא זאך, נאר וואס, אימא אף למקום שריבה, אוודאי ווילסט גיין אויפן דרום זייט קענסטו גיין אויפן דרום זייט, ווילסט גיין אויפן קלענערן שיעור גיי געזונטהייט, נאר דו ווילסט נוצן דעם גרעסערן שיעור, זאגט די משנה יא דו מעגסט זיך פארלאזן אויפן גרעסערן שיעור, הגם ס'דא בעצם א סתירה וועלכע איז ריכטיג, זאגט די משנה קענסט דיך פארלאזן אויפן גרעסערן שיעור, און דאס איז די חידוש פון אונזערע משנה. ווייטער געשטאנען די משנה, ריבה לאחד ומיעט לאחד, איז געשטאנען קען ער זיך פארלאזן אויפן גרעסערן שיעור, פרעגט די גמרא ווייטער הא תו למה לי וואס דארף איך דאס האבן, היינו הך, דאס איז דאך ממש די פריערדיגע זאך, פריער האסטו מיר געזאגט אז אויף איין זייט איז גרעסער ווי די אנדערע פארלאז איך זיך אויפן גרעסערע, זאגסטו מיר נאכאמאל אז איינער האט אזא שיעור, די אנדערע האט אזא שיעור פארלאז איך זיך אויפן גרעסערן, דאס איז דאך ממש די זעלבע זאך, זאגט די גמרא ניין הכי קאמר דאס איז פשט, ריבה אחד ומיעט אחד, שומעין לזה שריבה, אז טאמער פאר איינעם האב איך געמאכט מער, און די אנדערע געמאכט ווייניגער, ס'הייסט זאגט די גמרא אז ס'איז צוויי מענטשן, מ'רעדט נישט פונעם זעלבן מענטש, ס'איז געווען דא צוויי surveyors, פאר איינעם האט מען געזאגט, איינער האט געזאגט קענסט גיין ביז דא, די אנדערע געזאגט ניין דו קענסט גיין ביז דא, אויף דעם זאגט די משנה שומעים לריבה, איך פארלאז זיך אויף דעם וואס האט געמאכט א גרעסערע שיעור, אויף דעם זאג איך ווייל איך וויל מיקל זיין ביי עירובין, פארלאז איך זיך אויפן גרעסערע שיעור. לייגט אבער אביי צו, אמר אביי, ובלבד שלא ירבה יותר ממידת העיר באלכסונא, ס'זאל נישט זיין גרעסער ווי די אלכסון פון די שטאט, הייסט איז אביי מסביר אזוי, וויאזוי רעכן איך אויס תחום שבת? האט מען געזאגט אזוי, אז איך נעם דעם שטאט, טאמער ס'איז רונדיג די ערשטע זאך איז דו מאכסט א square דערפון, די מינוט וואס איך האב די square, לייג איך אריין נאכאמאל א box פון 2000 אמות אויף מזרח, מערב, דרום און צפון פון אלע פיר זייטן. שפעטער האב איך די עקן, וויאזוי וויל איך אן די corners, האט מען געזאגט, מען נעמט נישט סתם אלכסון פון 2000 אמות, מען רעכנט נאכאמאל אויס 2000 אמות, ניין. מען נעמט א box, וואס די box איז ווייטער 2000 אויף 2000, מען שטעלט עס אריין אויף יעדע עק, מזרח, מערב, דרום, צפון, קומט אויס אז די אלכסון פון איין עק צו די אנדערע עק איז 2800 אמות. זאגט אביי, פארגלייך די גרעסערע מיטן קלענערע, עסטו זען די גרעסערע גענוצט דעם ריכטיגן שיעור און די קלענערע גענוצט דעם פאלשן שיעור, ווייל ער וואס ער האט געטון איז, ער האט פשוט געגאנגען מיטן אלכסון און גענומען 2000 אמות און אויסגערעכנט 2000 אמות אויף ארויף, און ממילא זאגט אביי, די גרעסערע שיעור זאל נישט זיין סתם אבי געשאסן א גרויסע שיעור, ס'מוז שטימען מיטן אלכסון, אז טאמער דו זעסט די גרעסערע שיעור איז 2800 און די קלענערע איז ווייניגער ווי דאס, פארשטייסטו אז די גרעסערע איז די ריכטיגע שיעור, ווייל ער האט ריכטיג אויסגערעכנט תחום שבת, און די אנדערע האט פאלש אויסגערעכנט תחום שבת. אבער טאמער טאמער דו האסט סתם אזוי איינער געבט מיר א ריזיגע שיעור איינער געבט מיר א קלענערע שיעור, אוודאי קענסט זיך נישט סתם פארלאזן אויפן גרעסערן שיעור, נאר ס'מוז האבן עפעס א פשט פארוואס מ'זאל זיך פארלאזן אויף דעם מער ווי די אנדערע. איז זאגט די גמרא ווייטער. שלא אמרו חכמים את הדבר להחמיר אלא להקל, געשטאנען אין די משנה אז ביי עירובין חכמים פשוט געוואלט מיקל זיין וואס מער, פרעגט די גמרא ס'נישט אמת, והתניא אונז האבן געלערנט לא אמרו חכמים את הדבר להקל אלא להחמיר, פונקט פארקערט זיי האבן נישט געזאגט פאר א קולא נאר להחמיר, זאגט די גמרא אמר רבינא לא להקל על דברי תורה אלא להחמיר על דברי תורה, אוודאי ווען דו פארגלייכסט עס מיט דברי תורה איז אוודאי עירובין א חומרא, דאס הייסט מן התורה קען א מענטש גיין אין די שטאט ווי גרויס די שטאט איז, דו קומסט ארויס פון די שטאט ווייטער קענסטו גיין ווי ווייט דו ווילסט, ווייל ס'נישטא קיין לימיט אויפן מענטש ווי ווייט דו מעגסט גיין שבת, איז געקומען חכמים האבן געזאגט ניין, די מינוט דו קומסט ארויס פון שטאט, סטאפ, ס'איז דא תחום שבת, ס'איז דא 2000 אמות. מילא דו פארגלייכסט חכמים צו דאורייתא, אוודאי איז א חומרא, ווייל מדאורייתא קענסטו גיין ווי ווייט דו ווילסט, און די רבנן האבן צוגעלייגט נאר ביז 2000 אמות, און מילא דאס איז טאקע וואס די ברייתא זאגט אז ס'איז א חומרא, כלפי תורה איז עס אוודאי א חומרא, נאר ותחומא דרבנן, די רבנן האבן געזאגט דאס שטייט אין אונזער משנה, ס'איז טאקע א חומרא וואס אונז האבן ארויפגעלייגט ווייל מדאורייתא קענסטו גיין ווי ווייט דו ווילסט, אבער ס'איז דאך א דרבנן ממילא זאלסטו וויסן, דו קענסט מיקל זיין, און יעדע קולא וואס דו קענסט טרעפן, ווי למשל דא וועסטו הערן צו א עבד, וועסטו הערן צו א שפחה, אוודאי קענסטו זיי פאלגן, אז זיי זאגן דיך ביז דא גייט תחום שבת, קענסט דיך פארלאזן אויף זיי, אזוי האבן מיר שוין געזען די גמרא אסאך מאל פריער, אז וויבאלד ס'איז נאר א דרבנן האט מען געזוכט לקולא, מען גייט לקולא לגבי עירובין. זאגט די משנה יעצט עיר של יחיד ונעשה של רבים, איז לאמיר מאכן דא א שטיקל הקדמה, ווי אזוי ארבעט, מען גייט אביסל צוריק צו וואס מען גערעדט אין אנהייב פון די מסכתא, איז לאמיר זען דא, א מענטש האט א הויז וואס ער וואוינט שבת, איז אוודאי אין די הויז שבת קען ער גיין דארטן, ער קען עסן, ער קען טרינקען, קען טראגען, נישט קיין שום פראבלעם דארטן, פארוואס? ווייל עס איז א רשות היחיד. און בעצם אז ער קומט ארויס יעצט אין זיין חצר, זיין חצר איז ווייטער רשות היחיד, און אין זיין אייגענע חצר קען ער טראגן דארט נישט קיין שום פראבלעם. יעצט נאר דא, וואס איז געווען דא די מציאות? ער האט געהאט לעבן זיך נאכאמאל א שכן, וואס דער שכן פאר זיך האט אויך א רשות היחיד, נאר זיי צוזאמען שערן א גארטן, די גרינע חלק די גארטן שערן זיי צוזאמען, וואס בעצם די גארטן איז ווייטער רשות היחיד. האבן חכמים געזאגט, כדי זאלסט קענען טראגן אין דעם חצר, דארפסטו מאכן א עירוב, דארפסט מאכן עירובי חצירות צוזאמען מיט דיין חבר. נעם דיר מיט דיין שכן לייג אריין א ברויט דארטן, ווייזן ענק אזוי ווי ענק זענען איין גרויסע משפחה, מילא די גאנצע פלאץ בלאנגט צו ענק ביידע, ענק זענען אזוי ווי איין גרויסע household ממילא קענסטו טראגן אין א חצר. יעצט פונעם חצר גייט מען ארויס איז דא דארטן א מבוי, ווייטער די מבוי בעצם איז א רשות היחיד, ס'נישט ס'נישט געמאכט פאר public, נאר וואס, דא האסטו א גרעסערע פראבלעם, דו האסט אלע חצרות ארום דארטן וואס זיי גייען אויך זייערע חצר עפנט זיך אריין צו די מבוי, האבן חכמים געזאגט וויבאלד די מבוי זעט אויס ענליך ווי א רשות הרבים, האבן זיי געזאגט מאך א שיתוף מבואות, ווייטער נעם אלע שכנים צוזאמען, לייגטס אריין א ברויט אין די מבוי, אזוי ווערט די גאנצע מבוי אזוי ווי א פלאץ וואס באלאנגט צו איין סינגל משפחה צו איין סינגל unit, און ממילא מאכסט א סימן ביי די סוף פון די פון די מבוי, לייגסט א קורה, לייגסט א לחי, אזוי האט מען שוין גערעדט אין אנהייב, א קליינע beam אדער א cross beam א טאפ, וואס מ'וועט זען שפעטער ווייטער די גמרא וואס מ'רעדט פון דעם, ממילא דעמאלס זאגסטו אז וואס? דאס איז א פריוואטע פלאץ, א רשות הרבים דאס ווייס איך דארטן טאר מען נישט טראגן, אבער אין אונזערע פלאץ דא מעג מען טראגן, איז לאמיר מיט די הקדמה פארשטיין די משנה, געשטאנען די משנה, עיר של יחיד ונעשה של רבים, אז דו האסט א עיר וואס באלאנגט צו א יחיד, און יעצט איז עס געווארן של רבים, ס'הייסט ביז ווען אז א גאס, ווען ווערט א גאס א רשות הרבים'דיגע זאך, איז טאמער ס'גייט אדורך 60,000 מענטשן, ס'מוז זיין אפן פון ביידע זייטן, ס'מעג נישט זיין צוגעמאכט, ס'מוז זיין גענוג ברייט, איז זאגט די משנה טאמער ס'איז געהאט א עיר של יחיד, ס'הייסט ס'איז געווען א רואיגע שטעטל, ונעשה של רבים, און ס'זענען געקומען אסאך מער מענטשן וואוינען דארט, און יעצט איז עס געווארן א עיר של רבים, זאגט די משנה מערבין את כולה, קען איך נעמען די גאנצע שטאט צוזאמען און מאכן איין עירוב פאר די גאנצע שטאט, פארוואס? ווייל די שטאט וויבאלד ס'האט נישט קיין רשות הרבים דארטן, וויבאלד ס'נישט דא גענוג מענטשן אין די שטאט, האט עס קיינמאל בכלל נישט קיין דין פון א רבים, דארף מען נישט טראכטן אז אה איך דארף מאכן א סימן צו מאכן מכיר זיין אז דא מעג מען יא טראגן און דא מעג מען נישט טראגן, ווייל ס'נישט דא קיין פלאץ וואס מען טאר נישט טראגן, האבן רבנן געזאגט קענסט נעמען די גאנצע שטאט, מאכן איין גרויסע עירוב, מילא אזוי קען מען טראגן פון איין פלאץ צום צווייטן, און יעדער וועט געדענקען אז רשות הרבים ניין אוודאי דארט טאר מען נישט, דא טאר מען יא ווייל ס'נישט דא קיין רשות הרבים, אבער א נארמאלע פלאץ ווען ס'איז דא א רשות הרבים אוודאי יעדער איינער וועט געדענקען אז רשות הרבים דארט טאר מען אוודאי נישט טראגן. אבער טאמער דו האסט ושל רבים ונעשה של יחיד, טא וואס איז דא מיט אז פארקערט? האסט א שטאט וואס באלאנגט וואס איז א רבים, עס הייסט דא דארטן א געוואלד פון מענטשן, און מענטשן ציען זיך ארויס, און יעצט ווערט של יחיד, און ממילא בעצם ס'איז דא א רשות ס'איז געווען דא א רשות הרבים, ווייל ס'איז געווען גענוג מענטשן, אבער אויף איינמאל די שטאט ליידיגט זיך אויס, זאגט די משנה אין מערבין את כולה, אין אזא פאל קען איך שוין נישט מאכן א עירוב פאר די גאנצע שטאט, פארוואס? ווייל ס'וועט אויסקומען, מ'וועט זען אז מענטשן וועלן טראגן, מ'גייט ארויס אויפן רשות הרבים, וואס האט אויסגעזען אמאל ווי א רשות הרבים, ס'איז א גרויסע גאס, ס'איז אפן פון אלע זייטן, ס'פלעגט זיין א געוואלד פון מענטשן דארטן. און מילא וועט מען זאגן, אה זעסט מען מעג טראגן רשות הרבים, זעסט אין די שטאט טראגט מען אויכעט, מען וועט נישט כאפן, דו ווייסט יא, יעצט מעגסטו טראגן ווייל ס'איז מער נישט דא גענוג מענטשן דא, אבער מילא האבן חכמים געזאגט, דו קענסט נישט נעמען די גאנצע שטאט און מאכן איין גרויסע עירוב, ווייל דו וועסט קומען צו פארגעסן זאגן אז מען און דו וועסט מיינען, אה רשות הרבים אוודאי מעג איך מאכן עירוב, זאגט די משנה די איינציגסטע וועג וויאזוי דו קענסט יא מאכן א עירוב דארטן איז, אלא אם כן עשה חוצה לה, אז דו לאזט אויס א קליינע ווינקל פון די שטאט, וואס דאס וועט זיין דיין סימן, וואס מיט דעם וועסטו געדענקען, אה, פארוואס מעגן זיי נישט טראגן, אה, דאס איז אלס סימן אז נאר בעצם אין רשות הרבים טאר איך נישט טראגן. ווי גרויס דארף זיין די סימן, זאגט די משנה כעיר חדשה שביהודה, אזוי ווי די עיר חדשה, דאס איז געווען א נאמען פון א שטאט, די נאמען די שטאט האט געהייסן חדשה, אזוי גרויס ווי די שטאט, אזוי גרויס מוז זיין דיין סימן, די ווינקל מוזטו אוועקלייגן וואס זיי מעגן נישט זיין א חלק פון דיין עירוב. וויפיל איז געווען, וויפיל מענטשן האבן געוואוינט דארטן, זאגט די משנה שיש בה חמישים דיורין, פופציג מענטשן האבן געוואוינט אין די שטאט, ס'הייסט זאגט די משנה ווען דו לייגסט אוועק א ווינקל פון פופציג מענטשן וואס זיי ווערן נישט א חלק פון דיין עירוב, דעמאלטס קען מען מאכן פון די גאנצע שטאט יעצט איין גרויסע איין גרויסע שטאט און יעדער איינער קען טראגן, פארוואס מוז איך האבן דעם היכר, איז פשוט ווייטער צו געדענקען אז בעצם א רשות הרבים טאר איך נישט טראגן, און די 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 ווינקל וואס זיי זענען נישט א חלק פון מיין עירוב דאס דערמאנט מיך א גאנצע צייט אוי טאקע דא מעג מען טראגן היינט ווייל ס'נישט מער דא גענוג מענטשן ס'נישט קיין רשות הרבים, אבער בעצם א געהעריגע רשות הרבים טאר מען נישט טראגן דארטן, קען מען נישט מאכן קיין עירוב דארטן. דברי רבי יהודה אזוי זאגט רבי יהודה, רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט ניין ס'מוז נישט זיין פופציג מענטשן נאר וואס ג' חצרות דריי חצרות של שני בני של שני בתים דו לייגסט אוועק דריי חצרות וואס יעדער האט אין זיך צוויי הייזער ס'הייסט דו האסט זעקס הייזער וואס זיי זענען נישט א חלק פון דיין עירוב, דאס אליינס איז גענוג א סימן צו געדענקען אז וואס אז רשות הרבים קען מען נישט מאכן קיין עירוב, דא פארוואס אין די שטאט היינט קען איך יא מאכן עירוב, איז פשוט ווייל היינט איז נישט קיין רשות הרבים, שוין מער נישט דא קיין זעכציג טויזנט מענטשן. דאס איז די צווייטע, דאס זאגט די משנה. זאגט די גמרא יעצט, פרעגט די גמרא, היכי דמי עיר של יחיד ונעשית של רבים, פרעגט די גמרא, האסט מיר עפעס א משל, עפעס א נאמען פון א שטאט וואס פלעגט זיין אמאל א עיר של יחיד, און ס'איז געווארן יעצט א עיר של רבים, הייסט ס'איז געווארן און ס'איז צוגעקומען אסאך מענטשן, זאגט די גמרא אמר רב יהודה, כגון דיסתרקא דריש גלותא, אזוי ווי למשל די שטאט פון ריש גלותא, אז דארטן ווי דער ריש גלותא האט געוואוינט, דארטן אנהייב איז געווען ווייניג מענטשן, און שפעטער מיט די צייט איז צוגעקומען אסאך מענטשן. זאגט די גמרא, אמר ליה רב נחמן, האט רב נחמן געפרעגט מאי טעמא, פארוואס ברענגסטו מיר פונקט די שטאט, וואס איז די סיבה פארוואס דו מאנסט די שטאט פון ריש גלותא, אילימא משום דשכיחי גבייהו המנא, ווילסטו מיר זאגן ווייל ס'איז דא דארטן אסאך מענטשן, און מילא מדכרי אהדדי, דו ווייסט פארוואס יענע שטאט האט מען געמעגט מאכן א עירוב אין רשות הרבים, ווייל ס'דרייען זיך א געוואלד פון מענטשן, יעדער קומט צו די ריש גלותא, מילא יעדער איינער דערמאנט דעם אנדערע, דא מעג מען טראגן ווייל ס'איז דא, ווייל ס'איז געווען אמאל א רשות היחיד, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא גרויסע שטאט, אבער בעצם וואלט עס געווען א ריזיגע שטאט פון אייביג, ניין אוודאי טאר מען נישט טראגן, ס'הייסט ס'איז דא א reminder א גאנצע צייט, ממילא אזא סארט שטאט מעג מען טאקע מאכן, טאמער ס'איז אנהייב געווען א יחיד, שפעטער געווארן א רבים. אזא שטאט מעגסטו מאכן א עירוב, אבער וואלט איך געמיינט, אבער סתם א נארמאלע שטאט, טאמער ס'איז געווען אמאל א רשות היחיד, און יעצט איז געווארן א רבים, אז ס'איז געווען א עיר של יחיד און יעצט איז געווארן נעשה רבים ס'איז צוגעקומען אסאך מענטשן, אז ס'דרייט זיך נישט דארט אסאך אידן וואס איינער זאל דערמאנען דעם צווייטן, אפשר אין אזא שטאט טאר מען נישט מאכן קיין עירוב, זאגט גמרא ס'קען נישט זיין, פארוואס ווייל כולי ישראל נמי בצפרא דשבתא שכיחי גבי הדדי, שבת אינדערפרי טרעפן זיך אויך אייביג יעדע מענטשן, אידן טרעפן זיך אין בית מדרש, ממילא טאמער די גאנצע זאך וואס דו ווילסט מיר זאגן די particular יענע שטאט פון ריש גלותא, יעדע שטאט איז אזוי, שבת אינדערפרי די עולם קומט אריין בית מדרש, ס'דא קידושים, ס'דא שיעורים, און ממילא יעדע שטאט, מילא פרעגט אים וואס דערמאנסטו פונקט די שטאט, פארוואס כאפסטו אן די שטאט פון ריש גלותא צו זאגן אז די שטאט דאס הייסט א עיר וואס איז געווען א יחיד און ס'איז געווארן פאר רבים. האט אים געזאגט ביסט גערעכט, כ'האב נישט געמיינט דווקא עפעס ארויסצוברענגן, כ'האב פשוט געכאפט אין די משל, אבער דו ווילסט קען איך דיר געבן א צווייטע זאך, אלא אמר רב נחמן כגון דיסתרקא דנאתזיה, אז וואס עפעס א צווייטע שטאט וואס האט באלאנגט צו א מענטש וואס האט געהייסן נאתזיה, וואס ער האט געהאט א גרויסע שטאט, אבער ס'איז געווען לכתחילה איז געווען דארטן ווייניגער מענטשן, שפעטער איז צוגעקומען אסאך מענטשן, הייסט וואס די גמרא וויל זאגן אז ס'איז נישטא ס'איז נישטא קיין קפידה אויף דעם וויפיל מענטשן וואוינען דארטן, צו איינער גייט יא דערמאנען דעם צווייטן גייט נישט דערמאנען, טאמער ס'איז געווען א עיר של יחיד, און שפעטער איז געווארן של רבים, ס'הייסט אין אנהייב איז געווען ווייניגער מענטשן שפעטער איז צוגעקומען אסאך מענטשן, וויבאלד קיינער האט נישט אין קאפ אז דא איז דא א רשות הרבים, יעדער איינער געדענקט די שטאט פאר א קליינע שטעטל, וועט קיינער נישט קומען חושד זיין אה מען מעג טראגן א רשות.